Kemudian khusus suratul Fatihah bagi almarhumah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan, apa yang kita niatkan untuk beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ala hazihi al-Fatihah. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hadirin jamaah muslimin muslimat rahimakumullah. Malam ini kita akan sama-sama mendengarkan lantunan syair hikayat yang kami ambil kisahnya dari kitab Kasyful Ghaibiyah. Terkadang orang menyebutnya Daik. Dan ceritanya kami angkat dari tatkala seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala syakaratul maut. Sebagaimana biasa, sebelum pembacaan hikayat dimulaikan, terlebih dahulu kita sama-sama hadiahkan bacaan suratul Fatihah selaku doa kita bersama, khusus kepada almarhumah yang telah mendahului kita. Mudah-mudahan almarhumah selamat di dalam kuburnya, mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan kelapangan serta kenikmatan di dalam kuburnya. Bisirril Fatihah. Terima kasih, dan acara pembacaan hikayat dimulaikan. بسم الله الرحمن الرحيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. وبه نستعين بالله تعالى. Jari baruq te saq mulai bukaq ie pembacaan syair hikayat niki, te bareng-bareng nunas pertulungan uliqne tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bab yang menyatakan tatkala seorang hamba Allah syakaratul maut. Nah, jari bab niki jelasang tipaq tiang pelungguh pelinggih sami mengenai sopoq panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ngadepin saq aran sakaratul maut. Dan di kala itu lidahnya dijadikan keras oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kocap cerite waktune saq ngadepin sakaratul maut isiq panjak Deside Allah Ta'ala niki, jari biwihne tejariang keras kujur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada lagi ia dapat berkata-kata seperti sedia kala. Jari waktune saq sakaratul maut panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie luar biasa sakitne, siq ngadepin saq aran sakaratul maut, sehingga ndeqne teican tao ngeraos. Dan di kala itulah datang empat orang malaikat Allah. Jari waktune siq teican ndeq tao ngeraos niki, dateng utusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni empat para malaikat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala datang malaikat Allah yang pertama, lalu ia memberi salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, hai hamba Jari waktune saq dateng malaikat saq pertame, saq teutus langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq panjakne saq sakaratul maut niki, jari ie ngucap salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, wahai panjak Deside Allah." Bahwasanya akulah malaikat yang diperintah Allah mencarikan engkau rezeki dari masyrik hingga maghrib. Nah, jari basen malaikat saq pertame niki saq dateng tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut niki. Wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar pelinggih wikan bahwa aku ni adalah malaikat saq teutus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq lalo tuntutan side, petangan side, rezekinde mulai dengan ujung timuq atau petiuqan jelo sampai eleq ujung barat atau petelepan jelo, niki basen malaikat saq pertame. Tetapi tiadalah aku dapati walau sesuap pun jua. Jadi agar de maklum, wahai panjak Deside Allah Ta'ala. Padahal aku ne saq lalo tuntutan side, rezekinde mulai dengan ujung timuq sampai eleq ujung barat. Laguq araq sekali belot doang ndeq ku mauq siq petangan side rezekinde leq bau dunie, wahai panjak Deside Allah. Bahwasanya rezekimu di muka bumi ini telah habislah ia. Jari anteq de maklum, wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran aku ne ndeq ku mauq saq lalo petangan side, tuntutan side, rezekinde leq bau dunie, berarti rezekinde leq bau dunie ne wah bih atau wah buiq, niki basen malaikat saq pertame senu. Itulah tandanya engkau Bahwasanya malaikat saq pertama niki jelasang malik tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut no, wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran rezekinde leq bau dunie ne wah ndeqne araq malik, berarti side gen menghadap jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atau gen ninggal dunie. Niki penjelasan atau basan malaikat saq pertama, saq teutus langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian datanglah malaikat Allah yang kedua. Akhirne malik dateng malaikat saq nomor due menghadap tipaq panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sakaratul maut. Serta ia memberi salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, hai hamba Sekenoan juaq malaikat kedue niki baruq saq dateng jok panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut no. Jari ndeq lupaq saq ngucap salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, wahai panjak Deside Allah Ta'ala." Bahwasanya akulah malaikat yang diperintah Allah mencarikan engkau air minum dari masyrik hingga maghrib. Nah, jari basen malaikat saq nomor due niki jelasang tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut no. Wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, jari aku ne adalah malaikat saq teutus langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq lalo tuntutang side, petangang side aiq inam mulai engan ujung timuq sampe leq ujung barat niki basen malaikat saq nomor due. Niki acara nyiwaq. Jadi preman masalah nyiwaq. Tiadalah kudapati walau seteguk pun jua. Terima kasih yang telah menonton, silakan di-share. Silakan di-share, teman-teman. Walaupun aku ne berusaha saq lalo tuntutang side aiq inam mulai engan ujung timuq atau petiuqan jelo sampe leq ujung barat atau petelepan jelo, araq segelas pun ndeq ku mauq siq petangang side aiq inam leq bau dunie tu. Wahai panjak Deside Allah. Bahwasanya air minummu pun telah habis layak di muka bumi ini. Nah, jari karena aku ne ndeq ku mauq saq tuntutang side petangang side aiq inam leq bau dunie, berarti aiq inam dawah dih niki basen malaikat saq nomor due no tipaq panjak Deside Allah Ta'ala sino. Maka itulah tandanya engkau akan segera meninggalkan dunia ini. Jadi lantaran aiq inam leq bau dunie ne wah ndeqne araq, berarti niki tanda-tandane side gen ninggal dunie atau menghadap jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barulah datang malaikat Allah yang ketiga. Nah, jadi sampun ngejalanang tugasne malaikat saq nomor due niki saq teutus langsung siq Deside Allah Ta'ala. Akhirne dateng utusan saq nomor telu, yakni malaikat saq nomor telu, jok panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut. Dan ia pun memberi salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, hai hamba Sekenuan juaq malaikat saq nomor telu niki baruq saq dateng menghadap tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut niki, ndeqne lupaq saq ngucap salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, wahai panjak Deside Allah." Bahwasanya kula malaikat yang siq perintah Allah mencarikan engkau napas dari masyrik hingga maghrib. Nah, jari malaikat saq nomor telu niki jelasang tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut niki. Wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa aku ne adalah utusan Deside Allah Ta'ala atau para malaikat ne saq lalo tuntutan side, petengan side angin saq kadu berembuk, mulai dengan ujung timur sampai eleq ujung barat niki basan malaikat saq nomor telu. Tetapi tiadalah aku dapati walau sesaat pun jua. Nah, jari penjelasan malaikat saq nomor telu niki, wahai panjak Deside Allah Ta'ala. Jari anteq pelinggih dawikan maklum, walaupun aku saq lalo tuntutan side, petengan side angin saq kadu berembuk mulai engan ujung timur sampai ujung barat, araq sedetik pun kadu bertahan idup leq bau dunie ne ndeq ku mauq siq petengan side angin saq kadu berembuk no. Niki penjelasan malaikat saq nomor telu. Maka itulah tandanya engkau akan segera meninggalkan dunia ini. Nah, jari anteq pelungguh dah maklum, wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran angin saq kadu berembuk bertahan idup leq bau dunie ne ndeqne araq malik, berarti niki tanda-tandane side gen dateng menghadap jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barulah datang malaikat Allah yang keempat. Nah, jari sampun ngejalanang tugasne malaikat saq nomor telu niki, baruq ne dateng malik malaikat saq nomor empat saq teutus langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ia pun memberi salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, hai hamba Allah." Sekenuan juaq malaikat saq nomor empat niki baruq saq dateng tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut no. Ndeqne lupaq saq ngucap salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, wahai panjak Deside Allah Ta'ala." Bahwasanya akulah malaikat yang diperintah Allah mencarikan engkau umur dari masyrik hingga maghrib. Nah, jari basan malaikat saq nomor empat niki, wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa aku ne adalah malaikat saq teutus langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq lalo petengang side, tuntutan side, jagaang side umurde mulai lengan petiuqan jelo sampai eleq petelepan jelo, niki basan malaikat saq nomor empat. Tetapi tiadalah aku dapat dapati walau sesaat pun jua. Nah, jari anteq dah maklum, wahai panjak Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun aku ni adalah malaikat saq teutus langsung siq Desida Allah Ta'ala saq jagaq umur de leq baun dunie ni, laguq araq sedetik pun de kalu bertahan idup leq baun dunie, ndeq ku mauq simetangan side umur de sine, wahai panjak Desida Allah. Maka itulah tandanya engkau akan segera meninggalkan dunia ini. Nah, jari lantaran umur de sine ndeq ku mauq siq tuntutang side, petang side, wahai panjak Desida Allah Ta'ala, berarti niki tanda-tandane side gen ninggal dunie atau dateng menghadap jok Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, Nah, jari sampun malik ngelaksaneang tugasne malaikat saq pertame sampe malaikat saq nomor empat saq teutus langsung siq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hamba Allah yang sakaratul maut itu pun keluarlah air matanya. Kocap cerite akhirne panjak Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ngadepin saq aran sakaratul maut niki, saq mauq dengah langsung ongkat malaikat saq pertame sampe malaikat saq nomor empat. Akhirne panjak Desida Allah Ta'ala saq sakaratul maut niki langsung nangis karena asiq pedeq siq gitaq diriq, sigin dateng menghadap jok Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian datang pula dua malaikat Allah. Nah, jari waktu saq nangis karena asiq pedeq atau sedih saq gitaq diriq panjak Desida Allah Ta'ala niki. Nah, jari niki malik setaun dateng due utusan Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala atau para malaikat Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selain daripada malaikat Allah itu, datanglah ia dari pihak kanannya dan seorang lagi datang dari pihak kirinya. Kocap cerite jari due utusan Desida Allah atau para malaikat niki, araq ie saq dateng ipaq panjak Desida Allah Ta'ala saq sakaratul maut niki lengan samping kanan, malik araq ie saq sopoq malaikat Desida Allah Ta'ala niki saq dateng lengan sebelah kiri panjak Desida Allah Ta'ala. Itulah malaikat kiraman dan malaikat katibin. Nah, jari due malaikat Desida Allah Ta'ala saq dateng araq lengan kanan dait araq lengan kiri niki, ie saq teparan malaikat kiraman kance malaikat katibin. Maka datang malaikat kiraman dari pihak kanan, lalu ia memberi salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, hai hamba." Nah, jari waktu saq dateng malaikat kiraman lengan samping kiri panjak Desida Allah, lengan samping kanan panjak Desida Allah Ta'ala saq sakaratul maut niki. Jari malaikat kiraman niki ndeqne lupaq saq ngucap salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, wahai panjak Desida Allah." Bahwasanya akulah malaikat yang diperintah Allah membawakan sekalian suratan amal-amalmu yang baik. Nah, Nah, jari lamun tegitaq dengan segi nama arna doang kiraman, artinya orang yang mulia. Nah, jari ia tetugasang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait langsung jelasang tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut niki. Wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari aku sini adalah malaikat saq teutus langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq jauqang side lembaran-lembaran kertas taoq kusi tulis catet amal pegawean saq melulu solah, saq melulu bagus. Niki penjelasan malaikat kiraman tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut niki. Lalu dikeluarkanlah sahifahnya serta memancarkan cahaya. Nah, jari maklum ndeq nata campur baur ia niki mengenai amal pegawean saq melulu solah, saq melulu bagus. Akhirna baruqna doang sugulang isiq malaikat kiraman, catetan amal saq melulu solah, saq melulu bagus niki langsung bercahaya tandur ndeq araq beda maraq ampun bulan purnama leq tanggal 14. Seraya katanya, "Hei hamba Allah yang sakaratul maut." Sambil basen malaikat kiraman niki bebase tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut niki, "Wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lihat olehmu sekalian amal kebaikan yang telah engkau lakukan di masa sehatmu di muka bumi. Saq melulu bagus-bagus isiq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut nu. Maka sukacitalah hatinya serta manis mukanya. Kocap cerite saking gigir girang kelebetne panjak Deside Allah Ta'ala niki. Saq bau saksiang, saq bau serminang mengenai catatan amal saq melulu solah, saq melulu bagus, luar biasa senengna, luar biasa bahagiana. Sampai ndeqne tao diriqne saq kemos, padahal ia sedang menghadepin saq aran sakaratul maut, laguq karena senang bahagia geger girang saq mauq saksiang, saq mauq serminang mengenai catatan amal saq melulu solah niki, ie setaoqne kemos panjak Deside Allah Ta'ala atau keluargante saq sakaratul maut niki. Setelah ia melihat suratan amalnya itu, lalu dilipatkanlah ia Nah, jari sampun serminang catatan amal niki isiq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut. Akhirne catatan amal-amal saq melulu solah niki talepet malik isiq malaikat kiraman, tagulung malik catatan niki isiq malaikat kiraman. Dan akan dibacanya kelak di kemudian hari di padang mahsyar. Nah, jari tujuan malaikat kiraman saq perintah atau saq suruq panjak Deside Allah Ta'ala anteqne mauq serminang, mauq giteq mengenai catatan amal saq melulu solah niki leq waktune saq sakaratul maut, lantaran eraq apabile ne dateng saq aran jelo kiamat, pasti gina bace, pasti gina serminang malik mengenai catatan amal niki eraq leq padang mahsyar apabile ne dateng saq aran jelo pembalasan atau saq aran jelo kiamat. Dan barulah datang malaikat katibin. Nah, jari maklum saq teutus siq Deside Allah Ta'ala niki adalah dua para malaikat, na araq langan kanan, araq langan kiri, sehingga sampun ngejalanang tugasne saq aran malaikat kiraman, saq melulu jauq catatan amal, saq bagus, saq solah, akhirne malik dateng malaikat Deside Allah Ta'ala saq langan kiri, saq teparan malaikat katibin. Serta ia memberi salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, hai hamba Allah." Sekenoan juaq saq aran malaikat katibin niki baruqne doang saq dateng joq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut niki, ndeqne lupaq endah saq ngucap salam dengan ucapan, "Assalamualaikum, wahai panjak Deside Allah." Bahwasanya akulah malaikat yang diperintah Allah membawakan sekalian suratan amal kejahatanmu. Nah, jari basan malaikat katibin niki tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut. Wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari anteq pelungguh de maklum, pelungguh de wikan bahwa aku sini adalah malaikat saq teutus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jauqang side catatan amal de saq melulu salaq, saq sampun de gaweq leq bau dunie leq masa sehat de. Niki basan malaikat katibin tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut. Lalu dikeluarkanlah sahifahnya serta berwarna hitam. Kocap cerite. Baruqne doang sunggulan ie catatan amal saq melulu salaq isiq malaikat katibin niki, jari langsung ruanne doang berwarna bereng, ndeq naraq bedene maraq angkun sibung. Seraya katanya, "Hei hamba Allah yang sakaratul maut." Sehingge malaikat katibin niki bebase tipaq panjak Deside Allah Ta'ala, "Wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lihat olehmu sekalian amal kejahatan yang telah engkau lakukan di masa sehatmu. Jari basan malaikat katibin niki tipaq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut. Wahai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari silaq anteq de serminang ie niki catatan amal de saq melulu salaq saq sampun de gaweq leq bau dunie leq masa sehat de, wahai panjak Deside Allah Ta'ala. Tatkala ia melihat suratan amal kejahatannya sendiri, Kocap cerite, waktune serminang catatan amalne saq melulu salaq saq uwahne gaweq leq bau dunie isiq panjak Deside Allah Ta'ala saq sakaratul maut senu. Maka keluarlah peluhnya serta ia menoleh ke kiri dan ke kanan karena takut. Kocap cerite, baruqne doang saq bau saksiang, saq bau giteq mengenai catatan amalne saq melulu salaq niki isiq panjak Deside Allah Ta'ala. Selamat datang yang baru datang menonton. Jangan lupa like, subscribe, and share. Terima kasih telah menonton. Mengenai catatan amalne saq melulu salaq niki. Dan setelah ia melihat suratan amal kejahatannya, lalu dilipat oleh malaikat katibin akan dibacanya kala di kemudian hari. Sekenoan Cuman juaq jari sampun serminang catatan amalna saq melulu salaq niki, akhirna telepet tegulung malik isiq malaikat katibin, jari eraq malik na bau kesaksian, na bau serminang, apabila ne dateng saq aran jelo pembalasan atau jelo kiamat, tuh leq padang mahsyar. Kemudian barulah datang Malikul Maut. Nah, jari tahapan demi tahapan, karena niki adalah ujian saq langsung dateng leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari sampun na jalanang tugasna saq aran malaikat kiraman kanca malaikat katibin, dateng malik utusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq aran malaikat maut. Loudspeakernya mungkin diancam. Sepulnya mungkin, atau kabel. Sementara niki bunyi dia. No, bunyi dia ini. Cek, cek, cek. Tuh dua. Panas. Panas. Hah, sulit tembok tuh, dingin deh. Iya. Panas, anak yang anu. Meski tiang orang bepanas, antu je. Sebut-sebut, mesin sebagus. Iya. Ya?